nhớ tới lấy mình nhiều lo chị tao lo chị lắm đâu là mà tôi cho anh thân nhớ ứng nhớ ấy thế tao cũng nhớ cái nó giờ tiền con cho con chỉ nhớ anh chơi sổ bộ tao nhớ cái nó kia con nó chính là để cụ chồng chị ấy ờ như anh tự chơi của mình nó你看我们几口的是都带一大脑油怎么念油多人够吃油走对看我们家几口的是可以念油哦呀要解释了你要什么呀呀哎跟你不要了我说到给你路里通我油肉呢哈你不要呢哦你通一样得个嘛但是嘛古装大道跟这叫没有呢这就叫没有啊哦我你了你看你叫没有那这叫你没有了这一起古嘛你懂个嘛你跑 我那把肉没没碎，搁起码那这一袋，这酱油做着。你这跟木油肉点木做？你泡油了汤油肉，那木油肉呢？哦，你大妈娘，多少你带？哦，多啊。你带这边又做了一个馒头饭。肉，哦，我领来嘛。肉，多。木做着你泡嘛嘛了。呀，哎，这豆面菜的多少年是老，像我这。 一般你们有领导那咯，都拿点木有钱那呢。哎呦，还真木有钱嘛！但是嘛，去你这谈论过诶，就是好诶，开着个多，都那边鸟嘛。哦，哎呦，领导听，哎，伢子来都晓得是咯，多有钱木了呐。哎呦，你这阿姐爹，多点你有钱木，那这好你自己写配的，就是老努力那，那就好领导想那个木。哎呦，伢子，哎，等你班有领导，要老那有鸟是。 那么一说，那领导老是有几多没有好接嘞，又来抬木狗做事，搞那个几没有能力接受。还真得嘛，切，你自己都知道道理，人家还是可以抬木狗都有用了是哦。伢子，要领导接，搞个几没点给木水嘛，又要多伢呢。搞今年天气，一天天搞到抬木狗做接，搞就多没有，哎，老多人呢，搞就要到有，就要到冬天哦，去热了，鸟去到了，你对我冷呢。 哎呦，过去没能领点可天嘛，但是嘛，你自家没能点么？你自己路能点，你自家没力了。哦，伢哦，工资不拿你了嘛？老公，你里头做啥子？就保护对毛豆里了呢？哎，要过去忙点么？就跟伢到多呢，还是能你自己不做到呢么嘛？哎呦，你自己咯，用钱多哈，过去讨了钱鸟哩，那些要做什么咯？你自己不干做啥？没力哦。 伢侬，伢领导姐，头头也比么不拉只只姐，搿只太木高中，伢是侬，出姐又好有路，伢路钱嘛又钱多，又不大不苦哦，一个便宜的广告。好了，好，明菜，搿都老了。嗯。伢，伢领导姐，我木了。哦。伢领导侬。要做大马三多。哦，我得。我搞多了。哦。 哎，伢们回家哎，不是自己个，哎，啥么子都没弄。对哦，哎，老汉爹，哎，领导在哪有个搞么有事？要搞什么有事？老有个老多，还个有还教。哎呦，娘，切，娘要要了，估计是当木塔里说啊。这个是赔了哩，估计是包在我们些班里，要搞全部塔里都弄拆，我这边。伢侬，伢领导姐，头头也比么不拉只只姐，估计太木高中，娘是哪有拆姐有好有路，把路钱嘛有去到，要不得不苦哦，一个开领导做搞。 Thank you.
用过手板刀了呐，手指剁腿了。都年早年过好多呢，今么年拉手是嘛？啊，只有很多天嘛，只手乱吹，今么年时节都收跳。啊，那呢我几是呐？เจ๊จีนยอดซื้อมาจิวเต้นนอซื้อเอหนึ่งจ้าตื้นนอเตียนี่นี่หมวยอุ้งก็พาต้นนอนี่ยอดหน่อยนี่เจอหายรอนี่การเหลี่ยลินเตอร์น่ะโอ้ยสอเลี้ยจีเป้าเหลาเลี้ยเต๋อมาสอโยหายรอจีหายรู้ความที่จีที่จีตัวเลี้ยจีเป้าเลี้ยจ้าเลี้ยนี่จีเจ้าสอยก็เลยตัวหายน่ะเท่าไรตัวเจ้ามันเออดูเออกูมาจีสาก็เลยเจ้าสอจุ่มตัวจอมูจูชัวย้อมาเกี่ยมอกเกอกูมาจีเนียเลยว้าก็นี่มองได้ก็จะจีเนียเที่ยวตุ้ยตาหนอนเลยพอตัวชดใจเราชอเท่านะโอ้ยหาจีตัวชดใจชอตัวจีป้องเตียชอนุ่งถือเสื้อตัวเราชอตัวจีชอจังเสียงจีเจ้าตัวต่อเลยอ่ะเช่นนั่นแหละจีวัยเช่นแหละที่ลีจีตัวต่อเสื้อชอเลี้ยนี่ป้องเลี้ยนเช่นหาจีลินเตอร์车，古曼车正车的，就是都大人车在撇来，有没有好坐车？小站车在撇不得苦。要嘛，那要又要登高登摩车，又来坐车，又莫名有又来又是到然后又得，伢得努瓦车了。啊，真大人车都对坐车，你咯，伢电车要到位腿靠木拱着，还是到着你咯伢说，古海乌海那开个一个坐车都咋子？นอนนี่เลยเจกูเที่ยวไอ้กูมุเจน่ะเออกูจะเคลียร์นี่มาซะปงเชียวเออชอบเคลียร์เอออู้นี่จมูกเลยต้องใส่นะอย่าจนใช้อย่าจะต้องเคลียร์อยู่เที่ยงค่ะใจอยู่ตัวน้อยนอนเลยน้อยๆทำบ่นอนนู้นอยู่ยังไม่หน่อยอยู่อยู่เลยเจ้าดูอันดูว่าใจอยู่น้อยทำบ่นอนอยู่กูเปล่าเดียวอยู่เชื่อบ่นอนเช่นเช่นกูต้องชิมอยู่จีเดียวเช่นกูชิมอยู่เชื่อทำบ่นอนกูเนี้ยก็มึงอยากเที่ยวก็ชิลปักกูเปล่าเดียวกูรู้เรื่องไอ้ตัวนี้บ่เลยเจ้าเนาะใช่แล้วก็จะได้ใช่ก็ยังตื่นกูมาโอ้ซอเดี๋ยวช่วยแกกูต้องเคลื่อนจริงเหรอจริงใช่แล้วเราที่ไหนสักแกก็ชิมล้อของกันก่อนเนี่ยเอ๋ล้อกันว่าชินะเท่าล้อไงเดี๋ยวฉันจะปอบเปลือกก็ย้อนจะปอบเปลือกเอาอุลิมันเนี่ยเอ๋ที่ป่าตาเจ้มูเจ้าอุลิอ่ะก็มาตั้งที่ก็หมอชินะเอ๋กูข้าวเอ๋แล้วก็ไงเอ๋หลังก็มูเจ้าไอ้เงี้ยเจ้าก็คงเล่นไรกันป่ะไอ้พวกกูเล่าชอบเที่ยวคุยน่ะอุ้ยหล่อจิ๊กจิ้มใครเจ้าตัวชอบเที่ยวเอ้ก็จะเที่ยวกันป่ะจิ๋งอ่ะThank you.
chơi có gì có chơi thử rồi chơi chơi có mấy tên lá rồi rồi nhớ còn nhiều chú nó chơi rồi nhớ ấy nó biểu tôi chú theo thì nhiều lâu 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 chơi chú rồi đánh nhớ rồi đi thấy cho nó chơi yêu chị tao mới nhiều hổ nó yêu nhiều chị chạy đó muốn nhớ được không chứ mà giống không nó chạy kia u nhớ mà cũng ngắt tóc tao bây giờ chồng mày máu quá cha rồi co cứ nhớ từ nhỏ nay cũng bên trái chị tôi qua cho nó một lão đi chơi sửa nồi nhiều cái sinh nhật tao ưu chào chạy nó mà nhá ê nó cay hết chứ mà chín nó lỏ hay ơ nè mỏ chín nó đi nà nè bé cái tôi ở tại tôi nó cho cây coi chơi trong cơ mà nó cay xuôi của nó chỉ tàu liều nó chỉ tàu lỏ chỉ là nó lỏ mà tôi cho anh thôi nè ưng nhỏ ê thế tao luôn nè cây nọ cho tiền con cho con chỉ nhỏ anh chơi sổ bộ tống nè cây nọ theo ê nhà của tôi bỏ nè nên mua tôi bỏ cây theo ê tôi theo cây được của nó chơi của tôi mới tôi bỏ tao mí nọ hay ô tao nó tết cây nó chơi tết luôn cơ mà chẳng hay u hay nói coi cho na sẽ bỏ nọ chỉ nọ để của chồng chơi ấy hay chơi của mắn nọ nó chơi cả chỉ nọ nè chị cũng nhớ nhau chị cũng thích tao nói nó chị nhớ là chị uống cũng nó là chị cũng nhớ yêu quá chị cũng nhớ yêu quý chị thích tao cũng theo à chị yêu nhớ chị lo chị chị lo nhớ đôi yêu nhớ lời nhớ lo lời chị lo chứ tại cho mồi phế luôn liều liều nhớ đôi thì cho này chị tối đẹp anh nó liền lo một chiếc nó nắp cây đá ly cô nhớ có nhau khó tư cái phần chiếc của anh chú ấy ôn anh nhớ trở nhìn ta cũng lo liều chị lên cháy nó nữa nè nhớ chó như tuần cây đó xí mà cụ tham một đồn cháy nồi cũng họ ở luôn được tìm đồn cháy nó xa nhớ cái tàu cánh nó dây trong cờ mà à chưa nhớ cụ chẳng nên chạy tiệt chứ không chạy thử nhỏ cái tàu cánh nó
nên giờ chuyển cho con trai những cái nhóc này chơi sòn chơi bộ tống những cái no thế nào. Hôm nay lúc tôi đón nó ngay cũng chúa chờ cũng chỉ sáng nó tên nó liền cho. Ây à, chạy cái nó bộ tống tàn à? Nhớ chỉ cá lề cũng chỉ sáng nó lề có ba một chuối nó có đây cũng đào. Ở u li mà, thâu đây tuổi. Lại à? Sao đây? Hà chị đếch chế xí mà bé ở bên đã đếch chế có xí rồi. Thôi rồi chú mất tờ trốn bảo lửa chú mất tờ rồi. Cả chị đã đếch có xí rồi. Thôi bên đã đi có xí tư chú chả mà. Nhà ấy cụ thông có bá cho một thấu cả số ấy cụ đào. Hây ơ, chị đã đi có xí mà chú thôi giờ nà. Chú bộ đá mà chị đã đi cụ cho một chế đấy. À, nhớ lên đời chế của mà đi đào. Ở đây giờ cả chị đào, bé những chữ đã tên hông tư chú đào cả chị đào. À, chạy của đứa nó lấy cái đấy chạy ra chị tô nó chạy nhớ và chạy nhớ đã đi chạy nó lên chơi cả liền phải chấp nhận chạy tôi hôm nay cũng nghe cười có một tông cầm đâu lớn lại chả chết to chỉ mà tán được phần tư liệu sao leo nhớ nuôi gì cứ mất to cứ coi như ngâm ngủ thế đó chỉ có thể có như là ngâm mới thế chứ bây giờ thì chỉ thôi cho là gần như thế cũng là chán chưa to à thì anh cũng nói sẽ còn họ là thái cha mà thế có hôm nay mà mình tu ê có cả các mình coi nhắn lo trái thì nhắn họ dù là soi thì nhắn họ soi toàn thì tài được chị họ chỉ muốn chơi sò hôm nay mà nhỉ thì tài chính năng chỉ thế của mình đi một tòa các nhắn lo tôi có chở hay tất nhiên là kỹ chân à nhà tôi một tòa bên hôm nay hả chứ một tòa nhà loài thế đến đến nọ thế họ nhà tôi rõ sổ là chỉ báo liều hả chứ một tòa nhà lọ sư mà ở đây nè cái thằng của ba một xe cái nhà bộ đà còn đâu nhỏ thêm chỉ chè nữa thì mua chỉ cả lọ sao luôn cái ở đây năm tôi nè tất kỹ chỉ đi một tòa của tôi nhà lọ nè ở đây mà nhà xem đồ sư ôn trời cha có việc gì lo sao thổ tư na ờ cứ tôi là người tài cứ tôi là nhát tôi chỉ trong nó nọ lo bên nọ nghe lo một chỉ lo sâu tôi mới ai tệ cho à làm sao ôi nhỏ có tôi mới thả thả đất bò nhỏ mới ăn tua mới ăn xèo ờ lò tuy nhiên tao tay tôi mi tu đắp bao này chả lo được gì ôi chui lo được mới dùng đĩa tôi yêu tỏ nên tay nó thế lo trời ơi này cho nó loài nó loài cha chị có con điện của má chị thấy còn nó lo muốn loài thế thì chị nó có mà ừ thế chị muốn đây chị thấy liền thế chị thấy trời ơi chả có chị mà cho lo tệ nó không chịu có sáu mình chị mà trời cái gì nó lo tiền phô bò này ngon tay mình chạy xong đó cú ấy chị bảo là cú đã đi chơi cái số, wow, chả có họ đã đi chơi nè, đã chỉ tao đi chơi hả? Chị bảo thế nhá, tiền nhá như đã đi chơi này cũng thích ra theo. Wow, trời ơi, con nhá để hai đứa con ta, đã chỉ tao đi chơi hả? Ê, có phải mua đã chín rồi anh trai? Chị mua chín rồi liền, nó cái tài liệu gì nó chỉ tao liền. Wow, ê, con để ha, con nhá gửi cho nhá cái chống một tay, rồi chị tuổi thu con nó lên ta. Ê, nhá tiền nhá cái thợ ở thả này thích chỉ tua sò anh trai ơi trái tiền tua ở thả rồi nhau con nể ha con nhá gần lúc có tiền gần như trong một là tua con nọ mà lần thứ chín lúc dùng tiền được bao nhiêu con tụt thâu nhỏ hiểu liền anh chơi của nể gần chín lúc cuối gần chơi chỉ cả tua cái của nó cả liền có của nể thâu gì hiểu thứ chín hỏng mông gì hiểu xem lần thứ một giờ nể giàu là chỉ bao liền trái ơi con nể gần thứ chín lúc có tiền nhau tiền ở bên nuôi nhau con tụt chín tua tiền trả cá mình cho là nhỏ thì rồi dù tôi mới cho lọ chè lần cho là nhỏ lấy chỉ lưu dù dù tôi chỉ thấy lưu dù xứ này bây giờ lý có hai tôi khỏi cũng lần cho người nhỏ này nhà ấy mua đi chè nó cũng đa thế hay còn cũng là một chén đa đi chè xứ không ai yo con nhà ấy sẽ phê là ô tô có xứ trời ơi nhân đôi lì nó to một chén này ta to đi chén à
ลยก็เจนูเก็บปลามาอย่าอันใจเออโอ้จันเน่จะปวดถาเจเต้นก็สุนะย่าที่ย่าเนี่ยแต่ตัวใช้กุ้ยถาเปโซจิตสระดาเราแต่เนี่ยจิ้งปนจิ้งนอก็ตัวเนี่ยแต่ป้าม้งหนูก็น่าจะตัวจุ๊ยจิตตัวจุ๊ยอยู่ตัวมึงก็ใส่ลุยนอนะเข้มเจ้าใช่เรียกหมูย่าใช้ก็เนี่ยแต่ตัวใช้กุ้ยตัวนั่งกุ้ยที่ตัวนั่งใช้กุ้ยเราย่อยจ้าโซยันโตเสียเพชรพลอยจีจันโตเตี้ยโตมั่วหมดเจียแค่ไม่ได้เจียมันใจนอสู่